Adubai money ne. Aina pam ke banu sigi ba posa khudi mak phangdana di toy. Ma, thado, damani, thado. Now is it pasakla? Ha! Nang na pam ki ba poto phangdana toy kai de. Noi na ma dus noi na pa na le ko pasakla. Hey, Mona. Wa ngang matane. Khara khandara ngango. Nang nupi ni. Nupi ora kai darge. Nupi di noi na ma na papan be da bra. Yare, Mona, chasi lao ba. To yare ba. Nang nupi ki por ring bra. Ha, tarage, tarora. Naubi, nang ai gulong na basem sa. Aduga mana. Nang ngai na kador kyong. Nang kai do doi ba? Ha, nang kai do doi ba? Ngai khone ki ro chi li do. Masi tan na lok thu kan da na ba. Yare. she. Chasi lao se. Yare ba. Nasin galo tum tho no ba. Sar no ba. Hema. Ai si bigi je. Kamai do no. Virus la. Alere. Go. Hey! Ngai kho. Sibu kho. The number you are trying to call is currently not reachable. The number you are trying to call is currently not reachable. Tamo, morning siki, morning na bibi ne. Yarum do man dida, yenge ko. Yaw tre, wasa group te yaw bre ngo. Hoi tamo. Hello, Mona. Nobigi number chatti hai. Kanano? Hem bane. Kaigino?
ꯀꯧꯊꯣꯛ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯑꯁ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤ ꯃꯥꯟꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯪ ꯅꯑꯣꯡꯗꯨꯅ ꯃꯥꯟ ꯇꯥꯕ ꯑꯗꯣ ꯅꯥꯎꯕꯤꯒꯤ ꯅꯝꯕꯔ ꯆꯠꯇꯦꯕꯀꯣ ꯑꯗꯨ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣꯕ ꯐꯣꯟ ꯄꯥꯏꯗ꯭ꯔꯝꯅꯦ ꯐꯣꯟꯗꯣ ꯃꯅꯤꯗ ꯄꯤꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯤꯝꯗꯣ ꯃꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤ ꯐꯣꯟꯗ ꯍꯥꯞꯄꯝꯗꯧ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯍꯜꯂꯣ ꯅꯥꯎꯕꯤ ꯅꯥꯎꯕꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯍꯜꯂꯦ ꯑꯩ ꯁꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦꯕ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯈꯝꯕꯟꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯍꯦꯟꯃꯟꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯣꯏꯗꯕ ꯋꯥ ꯀꯌꯥ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯑꯩ ꯅꯪ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯍꯤꯡꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏꯌꯦ ꯅꯥꯎꯕꯤ ꯅꯪ ꯈꯨꯝꯃꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀꯩꯝꯇ ꯍꯥꯏꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯕ ꯏꯕ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯦ ꯅꯥꯎꯕꯤ ꯁꯦ ꯀꯞꯀꯅꯣꯕ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯅꯪꯕꯨ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯑꯒꯦꯕ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯣꯀꯣ ꯗꯥꯍꯦꯟꯕ ꯗꯥꯍꯦꯟꯕ The person you are trying to call is currently busy. ꯑꯁ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯣꯏꯅꯣ ꯇꯧꯏꯁꯤꯕꯣ ꯑꯁ ꯅꯥꯎꯕꯤ ꯅꯪ ꯀꯥꯏ ꯂꯩꯒꯦ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯌꯦ ꯗꯥꯍꯦꯟꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯑꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯐꯣꯟ ꯊꯝꯃꯅ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯣꯏꯅꯣ ꯐꯔꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯥꯟꯅꯕ ꯁꯤꯜꯂꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯑꯁ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯣꯏꯅꯣ ꯃꯤ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯣ ꯅꯪ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯃꯅꯤꯅ ꯂꯧꯖꯈꯤꯖꯅꯤ ꯃꯣꯅꯥ ꯐꯥꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯣꯏꯅꯣ ꯊꯣꯛꯑꯒꯅꯦ ꯅꯔꯥꯏꯕꯛ ꯌꯦꯡꯉꯨꯔꯣ ꯄꯨꯔꯥ ꯂꯋꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯁꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯑꯁ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗꯅ ꯀꯞꯇꯅ ꯂꯥꯎꯗꯅ ꯀꯣꯏꯇꯥꯟ ꯇꯥꯟꯅꯗꯅ ꯇꯧꯏ ꯆꯦꯜꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔ ꯀꯥꯟꯁꯤꯗꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯄꯥꯈꯠꯂꯤꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ 시드니네 맨 하이지 ꯍꯜꯂꯣ ꯚꯥꯏ ꯅꯣꯏꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯩꯕ ꯌꯥꯒꯗ꯭ꯔꯣ ꯆꯦꯟꯗꯦꯗ ꯂꯧꯔꯨꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯦ ꯍꯥ ꯍꯣꯏ ꯂꯥꯛꯑꯒꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯥꯡꯉꯣꯁꯤꯅ ꯍꯜꯂꯣ ꯅꯥꯎꯕꯤ ꯍꯦꯟꯕꯅꯦ ꯅꯣꯏ ꯊꯣꯡꯒꯥꯟꯗ ꯂꯩ ꯊꯣꯛꯂꯣ ꯗꯥꯍꯦꯟꯕ ꯅꯪ ꯇꯧꯏꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯌꯦꯡ ꯋꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯁꯤ ꯆꯠꯂꯣ ꯅꯌꯨꯝ ꯆꯪꯉꯛꯑꯒꯦ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯒꯦ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯣ ꯍꯣꯏ 폰 타다매 아스 이제 가이 탈모하게 마살라 있으나 그이노 와가 ngang 봐 이거도 사오리라
ꯅꯣꯕꯤꯗꯣ ꯐꯣꯟ ꯄꯥꯏꯔꯛꯇꯦ ꯅꯪ ꯑꯝꯇ ꯇꯧꯕꯤꯒꯦꯔꯥ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯣꯏꯅꯤ ꯆꯦꯜꯂꯅꯤꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯥꯏꯅꯦ ꯀꯩꯗꯧꯔꯖꯥꯠꯅꯣ ꯀꯤꯔꯖꯥꯠꯂꯣ ꯑꯩ ꯊꯣꯡꯒꯥꯟꯗ ꯂꯩꯌꯦ ꯅꯪ ꯑꯝꯇꯪ ꯍꯥꯏꯕꯤꯒꯦꯔꯕ ꯍꯣꯏ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯀꯥꯏꯗꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯊꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯇꯣꯡꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯣꯡꯉꯣ ꯇꯣꯡꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯑꯩ ꯄꯥꯏꯌꯣ ꯍꯥꯏꯔ ꯅꯈꯣꯟꯗꯨꯅ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯇꯧꯏꯗꯨꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯃꯥꯛꯁ ꯎꯞꯄꯩꯅꯦ ꯍꯜꯂꯣ ꯃꯥ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯒꯦ ꯄꯥꯏꯔꯛꯇꯤꯌꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯑꯝꯇ ꯆꯠꯄꯤꯒꯦꯔꯥ ꯑꯩꯁꯦ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯒꯦꯅ ꯇꯧꯔꯝꯕꯅꯦ ꯅꯥꯎꯕꯗ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯒꯦ ꯄꯥꯏꯌꯨꯀꯣ ꯍꯜꯂꯣ ꯅꯥꯎꯕ ꯅꯣꯏ ꯆꯦꯗꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯅꯤꯡꯀꯥꯏ ꯂꯩ ꯌꯨꯝ ꯂꯩꯇꯦ ꯃꯥꯏ ꯐꯣꯟꯗ ꯇꯧꯕꯩꯅꯣ ꯃꯥꯏ ꯐꯣꯟꯗꯣ ꯄꯥꯏꯔꯛꯇꯤꯌꯦ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯖꯥꯠꯂꯥ ꯆꯦꯟꯗꯧꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯌꯥꯔꯦ ꯊꯝꯃꯣ ꯗꯥꯍꯦꯝꯕ ꯍꯥꯎ ꯃꯅꯥꯎꯄꯥꯁꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏꯅꯦ ꯃꯣꯅꯥ ꯅꯪ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯑꯝꯇ ꯆꯠꯄꯤꯌꯣ ꯍꯣꯏ ꯃꯣꯏꯗ ꯌꯧꯔ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯒꯦ ꯍꯣꯏ ꯉꯥꯛ ꯂꯩꯔꯝꯃꯣ ꯅꯥꯎꯕꯤ ꯍꯩꯃꯥ ꯃꯥꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯋꯥꯏꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕꯅꯤ ꯀꯔꯣꯝ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯣ 이베마 폰을 떨어가 영우다나 폰 바이디에 하 에 아시들 레레다나 마기 폴디 시디 아이기 폰이나 마 폰 부름거니 마기 폴다 떨어가 영우다나 마이 폰도 요원그라버네 바bun기세 마나 바이버네 하폰 요리드나 거리게 뭐 땅나버네 뽀뽀 마짱 학더니 라케세노 칸 바보 마라 간다 앵ոն도 콜롬 떠비로나 하이 호이, 이짤라게 다햄바 나우빌레 호데 마 파카트나 롤람마니 앵원다 파칼레 그마인 도두나 하이람바니 하잉 파스나 와이스나르세 능 짤로 마호레 앵원다 폰 도로카니바 아두다 이슈 워리 파선 사라게 아두가 낭원동 빠비라게 짤로거 ꯍꯣꯏ ꯅꯪ ꯁꯤꯗ ꯉꯥꯛꯇꯪ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨꯀꯣ Kana yum no sibo Dahan ba Mo yum si kanam lai tra ꯂꯩꯇꯦ ꯆꯪꯉꯣ ꯆꯪꯉꯣ
Dahenba. Dahenba. Nang kanana? Nangi saktam yengli aina Nangi khonjel tari aina Nangi saktam yengli aina Nangi khonjel tari aina Phongdokpadi ngamrina famda Natungin na jabanatana Nangni maithakpi aigi maithakpi Nangni maithakpi aigi maithakpi Maithakpi, maithakpi, maithakpi Maithakpi, maithakpi, maithakpi Maithakpi, maithakpi, maithakpi Mona, nang college karak tuiro? Ngasi di laro, imaga lai khuram bisat ke tawri. Oo, tamo. Ngasi kitan jase, mahal laroy ki. Hekta phongdok labi. Naubi number to piro. I called our hangiba. Hanguna. Aibu Naubi the call taushirane. Pairakadar ne mabo. Hoida. Hekta call taushilagi yangage. Hello? Hello? Karam
Nangi saktam yengli aina Nangi khonjel tari aina Nangi saktam yengli aina Nangi khonjel tari Naubi nangse aina asuk yam nungsiri si kagin nongmata nangbu udabada ai tumbasu yade chabasu yade aina asuk yam nungsijari se nangi namangda lepagane phongdokpadi ngamde ai se kaya na sonkrabaniyo Nangni Maithakpi aigi Maithakpi Nangni Maithakpi aigi Maithakpi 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 Maithakpi